Patpatget akailya iti siyudad ti Lawag, iti laksit ti nakaadu akarit ken panubok a napasaran tayo iti naglabas atawid. Kang runaan ti COVID-19, impakita tayo ti panagkaykay sa tayo. Tapno balaygi a malasatan tayo daytoy. Dawatek nga rod nga itultuloy tayo tinapintas ken natikir a panagbinuli itunggal maysa para itinapintas ken nalawag a masakbayan tayo. Sapay ko ma, tati ayat ken bendisyon ti Diyos a namarswa ket agtalinaet kada kayo ken iti pamilya yo. Itinagan ti gobyerno siyudad ti Lawag naraksak na imbag ken nalawag a Pasko tayo angin.